Dami ni debatana sumurong siyan sa luhut na roha, ima na mangaramoti ati-ati doho pikiramu nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Shalom manginang, selamat pagi, happy Sunday, salam sukacita. Selamat beribadah bagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang bisa beribadah hari dimanapun kita beribadah. Tuhan memberkati, dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, kondisi kehidupan, sakit, penyakit, amin ang matuan ang sudah gogo. Tang yang nami totong tuhatta nama rorok daging nang todimuna. Amanginang manotong martangiang madok maulianti tutuhatta. Jala di minggu bulun sadarion. Totong ma tatangihon hatan itu hata. Markus pitu ayat 24 sahatu tulu bulu bedu. Dungi borhak maibana siani lahot tu luat tirus. Jadi dibongoti masa dajabu. Naing maunang terbotoi di rohana. Alai dang terbahesa buni. Aidang pigadan di begesada inaina baritana. Partod dinahodar do boruna gabe Roma ibana marsinggang tujolona. Parbegu do inai sian bangso siro ponisia. Jadi dipangido matu ibana asa dipabali si bolisi sian boruna. Alainin na do mangalusi. Loas jolo bosurak kada danak. Aidang tama buaton si panganon niya kada danak laho madabuhosa tujolo niya kabiyang. Alay ninna inay do mangalusi. Ido niyan Tuhan. Alay do ka biyang na ditoro ni mejai mangalang na pinapisik-pisikon niya ka danak. Gabi didok ma tu inay. Ala ni hatami laho maho. Nungaruar si bolisi sian borume. Laho matutuna sida muli gabi Jepang sama borunay modom di podomanna nungaruar si bolisi. Dungi borhak ma Jesus muse sian luat terus. Laho sian Sidon sahat tu tao Galilea. Mamulus siya tonga-tonga ni luat si 10 huta. Jala dibuan matujuluna sahalak na nengel huhut mangungu. Di hele-hele maibana asa dia peho tangan na tusi. Jala dibuan maibana tunasuhi holang sian na toropi. Dijulukon ma jari-jari na tupinggol ni halaki. Dungi marsitijur maibana laho majama dilana. Laos manaili maibana dopak gijang marhosa godang ma. Dungi didok matu ibana. He patah. Nama dok muka ma. Jadi muka matutu parbinigian na har manang ihot ni dilana. Gabi tikos ma pakuling na. Jala dipopai mana sida unang di pabua-bua tu halak. Alai lam diorai. Lam gugu mana sida mamarita hosa. Jadi longang situtu mana sida. Ninna ma. Nungadinggan saluhu na dibahen ni bana. Gabi marbinege duakan na nengel. Jala na mangungu gabi makatai dibahen. Ido hata dito hata. Akadongan na pinarhamaul ni debata di bagasan Kristus Jesus di minggu sadarion. Di pataridahot tuhita songo dia pakat tidak konon bagaimana kesaksian orang-orang yang melihat kuasa Yesus menyembuhkan orang yang cacat, maaf kata, dan mengusir roh-roh jahat. Yang pertama dari seorang ibu yang memiliki anak perempuan, yaitu dari kaum Sirofenisia. Hamu kadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus aka dia do nanaing si hanguluhonota sian barita nauli, baik evangelium maupun epistel di Mazmur 125 di minggu sadarion. Topik ni minggu tamadok nungadenggan saluhu na dibahen Jesus. Ido tutu. Akamanga kay nang molo taparati atehon molo taparrohaho pardalanan ninguluta tunggo doa kasih taonon. Tung ragam doa kanamasa aka pergumulan nang aka persahidon. Alay
Boy doratai da songodia parmahanion dohok pangaramotion ni debata di perdalanan ningulut akan porsia di Jesus Kristus. Nang pe godang akka galubang, nang pe roak kahaba-haba, nang pe roak kasitaunon. Alai marture do sikop do sude di ujungna molo taha porsiai. Amanamin na hinaholongan sahala ina. Adong boruna marsahit ya partod di nahodar jala didok nak kining disi sian bangso perbegu, artina mereka itu bukan dari kalangan Yahudi atau bukan dari kaum Israel. Sepintas lalu apa yang dikatakan Yesus kepada perempuan itu, kepada si ibu itu, akan terlihat seperti kasar dan sebagainya. Namun, kalau kita perhatikan, Yesus bukan tidak mau mengusir roh jahat itu. Tetapi perkataan Yesus memperlihatkan bahwa kabar sukacita Injil Kerajaan Allah itu belum sepenuhnya sampai kepada kaum Israel. Ala tahatidak kodonang dinatar surati yang guhaluauni parjulu harorwana sien halak Yahudi dungipe tuak kabang sona asing. Alai sada hal na patut garis bawahi apa yang dikatakan oleh si ibu itu. Memang benar Tuhan, kan begitu. Tetapi makanan yang jatuh ke bawah meja itu juga pasti akan dimakan oleh anjing itu. Ini sebuah ungkapan yang menunjukkan bagaimana iman, tanda kutip iman, walaupun tidak dikatakan dia beriman kepada Yesus. Tetapi itu menunjukkan karakter pribadi si ibu perempuan itu terhadap Yesus Kristus. Perkataannya itu menunjukkan bagaimana dia mempercayai Tuhan Yesus. Lalu apa jawab Tuhan Yesus? Karena perkataanmu, pergilah. Anakmu telah sembuh. Amanginang, ati tungadok kita, nagodang paru kilon noay ngalan ya kaparianak konon. Mari datang kepada Tuhan Yesus Kristus menyampaikan segala keluh kesah kita. Ati ado ngaka pergumulat tadi tonga-tonga ni keluarga taringok tu pargen lengon taringok tu akabinopar. Roma hita tu Tuhan Yesus, tapasaha sudah tu Tuhan Yesus, jala tapatuduhom matutu. Hapor siota di Tuhan Yesus. Asa molo tung songod dia pihak kana masay. Molo posro hatta porsia hita di Tuhatta. Malum, tarapul, tarida akka dalan akka solusi diaka baru kilota. Holanon. Namanginang nakining hapor siota do mamering sikop sudi akan nama say holanot tutu naing tapatuduhon songot pakatidak konon ni sahala ina nasyen siro Ponisia nang pesongoni hata ni Jesus tu ibana alay dipatuduhon ibana do hapor siona tutu do ito hodo Tuhan alay kasipanganon na madabu tutoro ni mejepe dipangan akka pananggay do biang itu. Bapak Ibu Saudara-saudara, terkadang respon kita melihat sebuah pergumulan itu yang harus kita tunjukkan dengan baik. Itu yang harus kita tunjukkan melalui iman percaya kita kepada Yesus Kristus Tuhan kita. Dan yang kedua, seorang yang tuna rungu tuna wicara. Bagaimana? Ati tunggudang noy nga kaparu kilon akasitonon. Dang buy be tahatahon, dang terhatahob be dang tardok be. Jaladang tahab behita pa begi-begi akahata-hata taringot tu akasitonon tay. Disyo sinak keningan mardongan nelehele tu Tuhan Yesus asa di pamalum ibana dungi di pamalum Tuhan Yesus do amangin ang mangelehelek. Kembali kepada iman percaya kita dalam memohon belas kasihan Tuhan. Kadongan na hinaholongan
Terkadang dalam doa-doa kita itu tidak cukup hanya bertutur kata, tetapi juga memang betul-betul memohon, mangele-helek. Ditoru tangan ninna molo mangele-helek. Memohon dengan sangat. Kenapa begitu? Karena ketika kita mau memohon dengan sangat, itu juga bagian dari iman percaya kita. Bagian dari iman, bagian ni hapor siaw do molo adong dihita rohan na mangido di bagasan ele-elek. Ido benak kadang ditangyang ta adong do istilah tangi homma, tangyang pangiduan ele-elek namyon. Bapak ibu saudara-saudara, ketika pun ada pergumulan itu, seakan engkau tidak bisa lagi mengatakan, mengutarakan, dan engkau tidak tahan dengan apa yang dikatakan orang-orang. Datanglah kepada Tuhan Yesus. Sebab hanya Dia yang mampu mendengar segala keluh kesahmu dan membuat engkau mampu menghadapi segala tekanan itu. Sehingga dengan demikian, kita bisa memahami dan mengimani kesaksian orang itu tadi. Nunga dengan saluhu na dibahen ibana. Ya, gabe marbinege do na nengel, gabe makataido na mangungu. Jala ido tong na nihatid kon ni Psalmen 125 kadongan na hinaholongan. Dibahed dewatado akan nadinggan diaka nasairo mangido mangelehele tuadopan ni habang saparasian na. Ay dido molo diaka diaya sada na keningan di Psalmen 125. Karena marhapo satu Jehovah songo dulu siedun na sidang dang tagamon humordit hot do taherodis saliling-liling na. Jala di ayat 4, say bahen manadinggan ali Jehovah tuakan nadinggan rohai, dohot tuaka sisangujur marroha di bagasan. Tuakan nadinggan rohai. Ido na pinatuduhon ni parupuan siro Penesia. Jala ido na pinatuduhon ni halat na mabuan na nengel na mangungui. Amanginan, asa dinggan sa luhut na. Naing do totong di bagasan hapor siyaw kita mangido asin di rohani di bata. Boy mata adu pisudiak kaparu kiloni. Jala dapot makahamalumon. Dapot maapul-apul. Gugu nang benget ni roha di hita. Amanami na nami di paso-paso Tuhan tamahamu sa luhut na di dia pemaringanan marhuria margareja sa daryon. Tabi mardonga tangyang tuakan na hinaholongan huria perhalado ng ruas ni huria. Mertua doakan na tumangihon hata ni dewata. Jala na upiopsa. Di perbadiai dewata si pardami mahamuga besundenggan. Jala diramodi marohan ng pikiran muna iya sohasurahan saha rodi haroron itu hata Jesus Kristus si paluay. Amen.